Hola, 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 ¿cómo estás? Yo estoy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a jugar. El día de hoy realizaremos un juego muy divertido y nos acompañará un amigo. Pero para saber quién es, debemos escuchar con mucha atención. A ver, escuchemos. ¿Quién será ese amigo? A ver, ¿quién sabe cómo se llama? Muy bien, es nuestro amigo el perro. Hola, perro. Hola, niños y niñas. ¡Wuf, wuf! Hoy realizaremos un juego muy divertido. Pero antes vamos a recordar las normas de convivencia. A ver, Salvador, ¿recuerdas alguna de las normas de convivencia? Muy bien, debemos escuchar con mucha atención. Debemos respetar a nuestros padres y a nuestros amigos. Debemos compartir nuestro material y nuestros juguetes y no debemos pelear, ¿verdad? Sí, muy bien. ¿Qué haremos el día de hoy, amigo perro? Cuéntale a los niños y a las niñas. El día de hoy vamos a jugar con mis amigos los animales. ¿A ustedes les gusta jugar con los animales? ¡Uf, uf! ¿Sí? ¡Sí, excelente! ¿Y qué vamos a hacer además de jugar con los animales, amigo perro? Vamos a escuchar con mucha atención para poder adivinar qué animal es el que está haciendo su sonido. ¡Qué divertido! Y para este juego vamos a utilizar los antifaces que fueron enviados al hogar y un pipete con los sonidos reales de los animales. ¿Quieren ir a jugar? ¿Nos acompañan? ¡Vamos! Adivina, adivina, vamos a jugar. Adivina, adivina, ¿cuál es el animal? A ver, ¿qué animal es ese? Mía, ¿sabes qué animal es ese? Es el gallo, sí. El gallo, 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 el gallo. Emma, ¿puedes tú hacer el sonido del gallo? ¡Kikiriki! ¡Cocorocó! Adivina, adivina, vamos a jugar. Adivina, adivina, ¿cuál es el animal? A ver, escuchemos. ¿Cuál es ese animal? Ana, ¿sabes cuál es ese animal? ¡Es el chancho! ¡Bien hecho! El chancho, el chancho, el chancho, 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 el chancho, el chancho, el chancho, el chancho, el chancho. ¿Pueden repetir el sonido del chancho? ¡Oin, oin, oin! Sí, muy bien. Adivina, adivina, vamos a jugar. Adivina, adivina, ¿cuál es el animal? Escuchemos. ¿Cuál es ese animal? ¡El gato! El gato, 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 el gato. ¿Cómo hace el gato? ¡Miau, miau! Adivina, adivina, vamos a jugar. Adivina, adivina, ¿cuál es el animal? Escuchemos. ¿Qué animal será ese? Es el perro. Muy bien. El perro, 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 el perro. ¿Pueden hacer el sonido que hace el perro? ¡Wuf, wuf! ¡Wuf, wuf! Antes de despedirnos, yo quiero saber si pudieron reconocer a los animales al escuchar sus sonidos.
¿Sí? ¿Y qué animales habían? El perro, el chancho, el gato. ¿Y qué otro animal falta? A ver, Mateo, ¿tú sabes? Muy bien, el gallo. A ver, escuchemos. ¿A qué animal pertenece ese sonido de animar? ¿Me puedes mostrar el antifaz? ¡Al perro! ¡Excelente! ¿Y puedes imitar el sonido del perro? ¡Wuf, wuf! Sí, muy bien. Bien hecho, niños y niñas, hicieron un grandioso trabajo. Ahora, recordarles enviarnos las evidencias. Nos vemos en un próximo video.